මහානුභාව සම්පන්න ජලනන්දන පිරිත් දේශනාව. ආනුභාව සම්පන්න ජලනන්දන පිරිත් දේශනාව හත්වරක් සජ්ජායනා කිරීමේ, දේශනා කිරීමේ සත්‍ය බලයෙන්, තුනුරුවන්ගේ පිහිටෙන් පින්වත් ඔබටත් ඔබේ පවුලේ සියලු දෙනාටමත් බලපාන අපල උපද්‍රව, හිරිහැර හිංසා පීඩා, ඇස්වහ කටවහ, හෝවහ හදිහූනියන් සියල්ල දුරින්ම දුරු වේවා. කායික ශක්තිය, මානසික සැනසීම උදා වේවා. කරන කියන සෑම කටයුත්තක්ම සර්ව ප්‍රකාරයෙන් ඉෂ්ට සිද්ධ වේවා. නිදුක් නිරෝගී සුවපත් භාවය චිරජීවනයම සැලසේවා. සියලු දෙනාටම සෙතක්, ශාන්තියක්, යහපතක්ම සිද්ධ වේවා. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Catuvīsati buddhoti yo bhavissati uttamaṃ pāramībalayuttehi jalanandanamuttamaṃ manomānī jalaṃ tīre uttamaṃ pattacīvare pāramī te jalaṃ hoti sarvabandhanachedanaṃ. Ānandoti mahātheraṃ uttamaṃ dhammabhaṇḍakaṃ yena bhikkhu mahātheraṃ sayane bandhanavidhvaṃsanaṃ. Iti sri lokabuddhehi yena dhammānubhāvato yantramantraharaṃ katvā vināsaṃ buddhānubhāvato munindo hoti namo buddhaṃ mārasenāpabhijjati. Dasakoṭisahassāni sarvabandhanachedanaṃ pāramitā guṇā honti so bhavissati uttamaṃ. Anekajātisaṃsāraṃ sahassaṃ dhammānubhāvato sayāno vā sahassāni uttamaṃ guṇapuggalaṃ asītiṃ yena sabbepi sabbasiddhi bhavantu te. Asītiṃ dasatejena sarvabhayavināsanaṃ sarvarogavinassatu sarvabandhanachedanaṃ yakkhabhūtapisācātmagrahadosavināsanaṃ. Namostu te buddharāja sarvadosavināsanaṃ. Catuvīsati buddhoti yo bhavissati uttamaṃ pāramībalayuttehi jalanandanamuttamaṃ manomānī jalaṃ tīre uttamaṃ pattacīvare pāramī te jalaṃ hoti sarvabandhanachedanaṃ. Ānandoti mahātheraṃ uttamaṃ dhammabhaṇḍakaṃ yena bhikkhu mahātheraṃ sayane bandhanavidhvaṃsanaṃ. Iti sri lokabuddhehi yena dhammānubhāvato yantramantraharaṃ katvā vināsaṃ buddhānubhāvato munindo hoti namo buddhaṃ mārasenāpabhijjati. Dasakoṭisahassāni sarvabandhanachedanaṃ pāramitā guṇā honti so bhavissati uttamaṃ. Anekajātisaṃsāraṃ sahassaṃ dhammānubhā bhāvato sayāno vā sahassāni uttamaṃ guṇapuggalaṃ asītiṃ yena sabbepi sabbasiddhi bhavantu te. Asītiṃ dasatejena sarvabhayavināsanaṃ sarvarogavinassatu sarvabandhanachedanaṃ yakkhabhūtapisācātmagrahadosavināsanaṃ. Namostu te buddharāja sarvadosavināsanaṃ. Catuvīsati buddhoti yo bhavissati uttamaṃ pāramībalayuttehi jalanandanamuttamaṃ. Manomānī jalaṃ tīre uttamaṃ pattacīvare pāramī te jalaṃ hoti sarvabandhanachedanaṃ. Ānandoti mahātheraṃ uttamaṃ dhammabhaṇḍakaṃ yena bhikkhu mahātheraṃ sayane bandhanavidhvaṃsanaṃ. Iti sri lokabuddhehi yena dhammānubhāvato yantramantraharaṃ katvā vināsaṃ buddhānubhāvato munindo hoti namo buddhaṃ mārasenāpabhijjati. Dasakoṭisahassāni sarvabandhanachedanaṃ pāramitā guṇā honti so bhavissati uttamaṃ. Anekajātisaṃsāraṃ sahassaṃ dhammānubhāvato sayāno vā sahassāni uttamaṃ guṇapuggalaṃ asītiṃ yena sabbepi sabbasiddhi bhavantu te. Asītiṃ dasatejena sarvabhayavināsanaṃ sarvarogavinassatu sarvabandhanachedanaṃ yakkhabhūtapisācātmagrahadosavināsanaṃ. Namostu te buddharāja sarvadosavināsanaṃ. Catuvīsati buddhoti yo bhavissati uttamaṃ pāramībalayuttehi jalanandanamuttamaṃ. Manomānī jalaṃ tīre uttamaṃ pattacīvare pāramī te jalaṃ hoti sarvabandhanachedanaṃ. Ānandoti mahātheraṃ uttamaṃ dhammabhaṇḍakaṃ yena bhikkhu mahātheraṃ sayane bandhanavidhvaṃsanaṃ. Iti sri lokabuddhehi yena dhammānubhāvato yantramantraharaṃ katvā vināsaṃ buddhānubhāvato munindo hoti namo buddhaṃ mārasenāpabhijjati. Dasakoṭisahassāni sarvabandhanachedanaṃ pāramitā guṇā honti so bhavissati uttamaṃ. Anekajātisaṃsāraṃ sahassaṃ dhammānubhāvato sayāno vā sahassāni uttamaṃ guṇapuggalaṃ asītiṃ yena sabbepi sabbasiddhi bhavantu te. Asītiṃ dasatejena sarvabhayavināsanaṃ sarvarogavinassatu sarvabandhanachedanaṃ yakkhabhūtapisācātmagrahadosavināsanaṃ. Namostu te buddharāja sarvadosavināsanaṃ. Catuvīsati buddhoti yo bhavissati uttamaṃ pāramībalayuttehi jalanandanamuttamaṃ. Anomānī jalaṃ tīre uttamaṃ pattacīvare pāramī te jalaṃ hoti sarvabandhanachedanaṃ. Ānandoti mahātheraṃ uttamaṃ dhammabhaṇḍakaṃ yena bhikkhu mahātheraṃ sayane bandhanavidhvaṃsanaṃ. Iti sri lokabuddhehi yena dhammānubhāvato yantramantraharaṃ katvā vināsaṃ buddhānubhāvato munindo hoti. Namo buddhaṃ mārasenāpabhijjati dasakoṭisahassāni sarvabandhanachedanaṃ pāramitā guṇā honti so bhavissati uttamaṃ. Anekajātisaṃsāraṃ sahassaṃ dhammānubhāvato sayāno vā sahassāni uttamaṃ guṇapuggalaṃ asītiṃ yena sabbepi sabbasiddhi bhavantu te. Asītiṃ dasatejena sarvabhayavināsanaṃ sarvarogavinassatu sarvabandhanachedanaṃ. Yakkhabhūtapisācātmagrahadosavināsanaṃ. Namostu te buddharāja sarvadosavināsanaṃ. Catuvīsati buddhoti yo bhavissati uttamaṃ pāramībalayuttehi jalanandanamuttamaṃ. Anomānī jalaṃ tīre uttamaṃ pattacīvare pāramī te jalaṃ hoti sarvabandhanachedanaṃ. Ānandoti mahātheraṃ uttamaṃ dhammabhaṇḍakaṃ yena bhikkhu mahātheraṃ sayane bandhanavidhvaṃsanaṃ. Iti sri lokabuddhehi yena dhammānubhāvato yantramantraharaṃ katvā vināsaṃ buddhānubhāvato munindo hoti. Namo buddhaṃ mārasenāpabhijjati dasakoṭisahassāni sarvabandhanachedanaṃ pāramitā guṇā honti so bhavissati uttamaṃ. Anekajātisaṃsāraṃ sahassaṃ dhammānubhāvato sayāno vā sahassāni uttamaṃ guṇapuggalaṃ asītiṃ yena sabbepi sabbasiddhi bhavantu te. Asītiṃ dasatejena sarvabhayavināsanaṃ sarvarogavinassatu sarvabandhanachedanaṃ. Yakkhabhūtapisācātmagrahadosavināsanaṃ. Namostu te buddharāja sarvadosavināsanaṃ. Catuvīsati buddhoti yo bhavissati uttamaṃ pāramībalayuttehi jalanandanamuttamaṃ. Anomānī jalaṃ tīre uttamaṃ pattacīvare pāramī te jalaṃ hoti sarvabandhanachedanaṃ. Ānandoti mahātheraṃ uttamaṃ dhammabhaṇḍakaṃ yena bhikkhu mahātheraṃ sayane bandhanavidhvaṃsanaṃ. vidvamsanaṃ. Iti sri lokabuddhehi yena dhammānubhāvato yantramantraharaṃ katvā vināsaṃ buddhānubhāvato munindo hoti. Namo buddhaṃ mārasenā pabhijjati dasakoṭisahassāni sarvabandhanachedanaṃ pāramitā guṇā honti so bhavissati uttamaṃ. Anekajātisaṃsāraṃ sahassaṃ dhammānubhāvato sayāno vā sahassāni uttamaṃ guṇapuggalaṃ asītiṃ yena sabbepi sabbasiddhi bhavantu te. Asītiṃ dasatejena sarvabhayavināsanaṃ sarvarogavinassatu sarvabandhanachedanaṃ yakkhabhūtapisācātmagrahadosavināsanaṃ. Namostu te buddharāja sarvadosavināsanaṃ. Sabbītiyo vivajjantu sabbarogo vinassatu mā te bhavatvantarāyo sukhī dīghāyuko bhava. Nakkhattayakkhabhūtānaṃ pāpaggahanivāraṇā parittassānubhāvena hantu tesaṃ upaddave. Nakkhattayakkhabhūtānaṃ pāpaggahanivāraṇā parittassānubhāvena hantu tesaṃ upaddave. Nakkhattayakkhabhūtānaṃ pāpaggahanivāraṇā parittassānubhāvena hantu tesaṃ upaddave. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Ākāsaṭṭhā ca bhummaṭṭhā devā nāgā mahiddhikā puññantaṃ anumoditvā ciraṃ rakkhantu lokasāsanaṃ. Ākāsaṭṭhā ca bhummaṭṭhā devā nāgā mahiddhikā puññantaṃ anumoditvā ciraṃ rakkhantu lokasāsanaṃ. Ākāsaṭṭhā ca bhummaṭṭhā devā nāgā mahiddhikā puññantaṃ anumoditvā ciraṃ rakkhantu lokasāsanaṃ. Devo vassatu kālena sassasampattihetu ca phīto bhavatu loko ca rājā bhavatu dhammiko.